Godina je 1196. Veliki župan Stefan Nemanja odriče se vlasti i povlači u Hilandar. Dvor u Rasini prekrila je tišina, ali ispod nje kipi nemir. Stefan, drugi sin, postaje naslednik, dok Vukan, stariji brat, stiska pesnice u hlabovini kamenih stubova. Zar nije meni pripala očevina, promrmlja kroz zube. Oko njih dvorjani šapuću, a sveštenici mole za mir među braćom. Sunce zalazi nad Raškom, obasjavajući zlatni plašt Stefana koji po prvi put sedi na prestolu. U očima dvojice sinova sija sudbina koja će razdvojiti krv i krv. Bio je to početak bratoubilačke drame koja će oblikovati budućnost Srbije. Dok Stefan pokušava da učvrsti mir, Vukan u Zeti okuplja saveznike. Njegove oči gore kao plamen u tami, glasnici jure kroz planine, noseći vesti o zakletvama i tajnim dogovorima sa ugarskim kraljem. Nisam ja onaj koji krši red, već onaj koji vraća pravdu, ponavlja sebi dok zagrće plašt bogato izvezen orlom. U Raškoj Stefan osjeća oluju što se približava. Monasi šapuću u molitvi dok vojnici kuju oružje u noći. Srbija je rastrgnuta, a reke teku nemirno kao krv u venama kraljevske braće. Zora 1202. godine. Pod zastavama Vukanove čete spuštaju se u srce Raške. Koplja paraju maglu, a gvozdeni koraci odjekuju drumovima. Stefan izlazi pred svoje ljude, spokojan, ali ranjen iznutra. Neću podići ruku na brata, ali branit ću zemlju, izgovara tiho. Sukobi prže ravnice, brat protiv brata, krv protiv krvi. Dim se diže nad selima, a hramovi zvone za duše izgubljene u bezumlju vlasti. Srbija stenje pod teretom raskola, a Nemanjićevo nasledstvo podrhtava kao jarbol pod olujom. Stefan je primoran u izgnanstvo. Na konju, praćen malom pratnjom, napušta Rašku. Put vodi ka dvoru bugarskog cara Kalojana, dok iza njega ostaju spaljena sela i izgubljena vernost. Srbijo, ne zaboravi svog sina, izgovara dok se magla spušta preko planina. U Prizrenu Vukan slavi pobedu, ali vino mu ima ukus gorkog pepela. Njegovo lice, obasjano bakljama, odražava senku kajanja koju ne želi priznati. Bratski tron sada ima cenu suza, a tišina naroda odzvanja jače od truba pobede. U tihoj odaji bugarskog dvora Stefan kleči pred ikonama. Oči mu gore kao žar, ne iz mržnje, već iz potrebe da povrati red. Posmatra krst u ruci i šapuće: Bože, ako je moj put pravedan, daj mi snagu da obnovim zemlju, a ne da je spaljujem. Dok vatra pucketa u ognjištu, njegov pogled blista odlučnošću. Istovremeno, u Raškoj, Vukan osluškuje glas naroda koji se udaljava. Zemlja ga ne priznaje srcem. Počinje sumnja, a s njom i prvi miris nemira u sopstvenom dvoru. Hilandaru, glas monaha prolama tišinu. Braća se ne ubijaju, braća se mire. Štefanov duh nalazi utehu u slovima oca Nemanje. On se vraća korenima, uspravlja se pod ikonostasom i priseže: neću povratiti presto krvlju, već pravdom. I dok crkvena kandila titraju, iz manastira polazi vest: sin Nemanjića traži pomirenje. Vukan, slomljen sopstvenom sumnjom, sluša o tom zavetu sa bolnim uzdahom. Nebo nad Srbijom počinje da svetluca zracima nade, iako su ožiljci duboki. Vukanov autoritet slabi. Gospodari iz Raške i Zete se dvoume, a narod umoran od sukoba traži mir. Kada Stefan kroči nazad u zemlju, dočekan je ne kao ratnik, već kao pomiritelj. U njegovom pogledu nema osvetoljubivosti, samo suze i odlučnost. Pred okupljenim velmožama izgovara: Srbija će biti jedna, kao što su krv i vera jedno. Trenutak tišine, zatim uzdasi.
Brat protiv brata više ne postoji, samo dve strane iste rane, spojene pod vetrovima nove nade. Bliski savet u manastiru Studenici okuplja obojicu. Štefan i Vukan sede nasprem. Ćutnja guši prostor više od svih reči. Brate, izusti Štefan, ne tražim tvoju pokornost, već mir u našoj krvi. Vukan ćuti, a u očima mu sija žal. Napokon klimne glavom. Monasi iza njih pevaju himnu pomirenja, dok kandila ljuljaju plamenove nade. Između njih krst, kao znak očeve senke, stoji nepomičan svedok. Srbija diše ponovo, ali senka rata još nije iščezla. Godina 2217. Stefan prima krunu od pape, postajući prvi srpski kralj. Zvona odzvanjaju kroz Rašku, narod kliče, dok Vukan stoji u tišini, spuštenog pogleda. Brate, kaže mu Stefan, ovo je kruna našeg kađenja i pokajanja, ne oružja. Vukan klimne, a suza mu sklizne niz obraz. Zlatni plašt obavija Stefana, a sunčevi zraci prolamaju oblake. Trenutak kada Srbija dobija svoje prvo kraljevstvo, rođeno iz bola i oproštaja. Kada se prašina vekova slegla, ostala je priča o dvojici braće čija ljubav i ponos razdvojiše Srbiju, ali je iz njihove boli iznikla kruna. Stefan vlada mudro, Vukan se povlači u tišinu molitve, no noćima vetar koji prolazi kroz Rašku nosi šapat: kruna nikada ne pripada samo jednom, već svima koji su je sanjali. U toj istini počiva tragična lepota njihove borbe, jer iz tame izdaje izrasta svetlost pomirenja.